Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los qhia peb mus nrhiav lub mav bill điện los yog lub mav bill chính hauv peb lub zos yom. Hauv peb lub zos kuj muaj ib co phooj ywg lawv kuj ua YouTube yom, lawv đăng ký tài khoản Google AdSense yom. Lawv đăng ký tài khoản Google AdSense ces lawv kuj siv lub mav, lawv siv lub mav bill chính hauv zos yom. Lawv siv lub mav bill chính hauv zos ces lawv yuav ua mav pin, nws tus mav pin Google AdSense xa tuaj ntawd nws yuav tuaj sai dua no na yom. Raws li kuv hnov lawv hais, yog tias nej saib kuv zaj video no nej tsis to taub no ces nej, kuv tso ib tug link, kuv tso ib tug link hauv qab na. Kuv tso ib tug link hauv qab, nej nkag mus hauv qab hauv kws mô tả na yom, ces nej nkag mus hauv qab ces nej mus hauv tus link ntawd mus saib tus tij laug Hmoob Viet Nam channel yom, Hmoob Viet Nam channel saib nws ua lub mav bill chính yom, nws ua hauv nws lub zos na, nws ua hauv nws lub zos. Ces yog tias nej tsis to taub no ces tej zaum nej mus saib zaj video ntawd tag, nej mus tus link ntawd nej mus saib zaj video ntawd tag tej zaum nej yuav mob siab txog thiab nej yuav paub txog hais tias kuv zaj video no yog yuav qhia los ntawm dab tsi no na yom, los ntawm tus mav dab tsi. Xws li lawv tau hais mas yog tias koj siv tus mav uas hauv koj lub zos ntawd na yom, tus mav hauv koj lub zos ntawd mas nws Google AdSense nws yuav xa daim mav pin ntawd tuaj sai dua no ne yom, thiab nws yuav tuaj nws yuav tsis tshuam no yom. Yog tias koj ua lub mav bill điện hauv lub tỉnh xwb ces lawv xa tuaj txog hauv lub tỉnh xwb no na yom, ces tej zaum nws yuav tuaj tsis txog, tab sis yog koj ua hauv lub zos na yom, xws li tus mav hauv lub zos ntawd na yom, xws li tus tij laug Zeb Thoj ntawd na yom, nws kuj pab tus phooj ywg Tub Mas, tus phooj ywg Tub Mas uas nyob rau hauv Los Tsuas teb na yom, es nws tuaj kawm ntawv nyob rau lub tỉnh Thái Bình es nws tshooj YouTube hais tias Tub Mas channel no es nws hais xov xwm tau zoo thiab hais xov xwm tau zoo noog kawg, kuj muaj cov neeg noog coob heev. Tab sis nws tus mav pin ntawd Google AdSense nws xa tuaj tab sis xa tuaj tsis txog no na yom, ces tij laug Zeb Thoj nws kuj pab tus phooj ywg ntawd muab tau mav pin rau tus phooj ywg ntawd lawm thiab, vim yog cov mav bill chính uas nyob rau hauv yus lub zos na yom. Yog li ntawd ces hnub no kuv yuav los qhia peb sawv daws mus nkag ntawm Google no peb mus nrhiav lub mav bill chính nyob rau hauv lub zos, hauv yus lub zos. Yog tias yus ua YouTube no ces lawv tuaj sai. Xws li tij laug Zeb Thoj nws tau ua nws cov video, nws tau muab tus mav bill chính hauv nws lub zos coj los tso rau na yom, kuj muaj cov phooj ywg noog ntau ntau ntawm hauv tij laug Zeb Thoj nws cov video hauv qab na yom. Yeej muaj neeg noog ntau ntau rau hauv qab tab sis tij laug Zeb Thoj tias nkag tom Google nrhiav xwb no yom. Yog li ntawd ces hnub no kuv yuav los qhia rau peb sawv daws los mus ua na yom, los mus nrhiav tus mav bill chính hauv yus lub zos. Yog li ntawd ces thaum no ces nej nkag rau ntawm Google na, nej nkag Google ces nej mus ntaus hais tias yog pom los yog tsis yog, nej pom yom, nej pom tus link no na, nej pom tus no na, nej ntaus yog nkaus kuv tus no na, tus no na, tus saum no na, tus uas kuv twb muab ntaus rau saum no lawm yom. Ces nej ntaus tau, thaum nej ntaus tau li no yom, ces nej mus xyov ntawv li no kuv tsis paub thiab yom, kuv kuj npaj npaj nauj thiab xwb kuv tsis paub yom. Ces thaum ntawd thaum no ces nej ho mus ntawm mus no na, nej cia li mus tìm kiếm yom. Ces thaum peb mus txog ces txog rau hauv ces nws ua li no na, nws zoo li no, nws zoo li no xwb yom, nws yuav tsis muaj chaw mus. Zoo li no tab sis nej lub xov tooj nej nco ntsoov, nej lub xov tooj, nej lub xov tooj tus Google lub phần mềm Google ntawd nej yuav tsum muaj lub tim saum no na. Ces nej nkag kiag tim no, ces nej mus tso ntawm thooj nkaus ib yam li laptop yom, nej mus tso kiag rau ntawm no. Ces nws yuav tawm los zoo ib yam li laptop na, nws yuav tawm los li no yom. Nej yuav tsum saib zoo zoo thiab ho pom kuv cov video kuv qhia qhia no hais nws zoo los ho pab đăng ký rau kuv thiab yom, đăng ký rau kuv thiab es kuv tsheb nrhiav tau txhua yam kuv mam li qhia rau peb sawv daws. Ces thaum uas koj mus txog rau ntawm no lawm yom, txog ntawm no ces koj mus ntawm phần hais tias data no na yom, ntawm data los yog ntawm data no, ntawm lub data no yom, lub thawj thawj tom no ces koj tib nias rau ntawd, koj tib nias rau ntawd na. Ces nws yuav tawm hauv qab no yom, nws yuav tawm cov kuab za ntau tshaj plaws na, xws li os Canada, Mexico, los xyov tsis yog. Paub ntawv dhau hwv lawm kuv na, kuv tus no yog tus ntse tshaj plaws na, tus paub ntawv kawg nkaus. Tab sis twb dauj tsis tau cov no yom, twb tsis paub cov, twb nyeem tsis tau cov no tab sis cas yog tus ntse thiab no lauj. Tus neeg no yog neeg ntse no tab sis twb dauj twb nyeem tsis tau cov teb chaws no, cov no tus no yog tus ntse no lauj. Tab sis tej no yog tso dag xwb yom, ces peb nyob Viaj Nam yom, peb Viaj Nam ces thaum nej nkag tau ntawm lub Zata no ces nej ho mus nrhiav cov kuab za, cov kuab za no yom, cov teb chaws no ces nej mus nrhiav tau nram qab no ces Viaj Nam no nej nkag ntawm Viaj Nam na, nej nkag ntawm Viaj Nam. Yog tias nej nyob Viaj Nam ces nej nkag Viaj Nam no, yog nej nyob lwm qhov ces nej ho nkag lwm qhov na yom. Ces nws yuav tawm tag nrho kuab za Viaj Nam ces nws yuav muaj li no na: Bắc Trung Bộ ne, Đông Bắc ne, Đồng bằng sông Cửu Long ne, Đồng bằng sông Hồng ne, Đông Nam Bộ ne, Nam Trung Bộ ne, Tây Bắc ne, Tây Nguyên. Ne yom, ces yog tias nej nyob rau qhov twg lub no ces nej cia nias qhov ntawd xwb yom. Xws li kuv nyob rau Đông Bắc yom, kuv nyob rau Đông Bắc ces kuv cia nias kiag hais tias Đông Bắc no yom. Nias kiag ntawm Đông Bắc na. Thaum nej nias rau ntawm Đông Bắc tag lawm ces nws hiam, nws yuav tawm cov xeev yom, cov tỉnh, cov xeev uas yus nyob yom, nws yuav tỉnh, tawm xeev tias Bắc Giang, Bắc Kạn, Cao Bằng, Hà Giang, Lạng Sơn, Lào Cai, Phú Thọ, Quảng Ninh, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Yên Bái yom. Yên Bái, Tuyên Quang, Yên Bái yom. Ces tam sim no ces yog tias nej nyob rau piv txwv li yom, piv txwv li kuv nyob rau Yên Bái, Yên Bái na. Tij laug Zeb Thoj nws kuj nyob rau Yên Bái thiab os. Piv txwv kuv nyob rau Yên Bái yom, ces nws yuav tawm tau rau cov huyện na, cov nroog cov huyện na, ces nws yuav tawm tias huyện Lục Yên, Mù Cang Chải, Trạm Tấu, Trấn Yên, Văn Chấn, Văn Yên, Yên Bình. Ces nws yuav tawm los li no yom, ces nej yog tias piv txwv li kuv nyob lub huyện Mù Cang Chải yom, nyob lub huyện Mù Cang Chải, ces peb nkag nkaus ntawm peb lub huyện na, nkag kiag ntawm peb lub huyện. Ces peb nkag tau ntawm peb lub huyện lawm na yom, ces nws yuav tawm cov xav na, cov xav uas yus nyob cov zos na, cov zos ces nws yuav tawm tias Cao Phạm, Chế Cu Nha, Chế Tạo, Hùng Bố, Khoa Mang. Ces piv txwv li kuv nyob rau lub xã Lao Chải no yom, lub xã Lao Chải hauv Mù Cang Chải lub xã Lao Chải no yom, ces kuv cia li nkag kiag ntawm lub xã Lao Chải xwb. Ces thaum kuv nkag ntawm lub xã Lao Chải lawm na, nej pom tau hais tias cov mã biểu chính nyob tom no na, bản Cam Rông, yog bản Cam Rông ces mã biểu chính yog 326297 na. Bản Chống Khua yog mã biểu chính yog 326295 na. Bản Chú Lính mã biểu chính yog 326294 na. Yog li ntawd ces peb mus nrhiav lub mã zoo li no xwb yom. Nej saib na, kuab za ntawm no na, Đông Bắc ntawm no na, Yên Bái ntawm no, Mù Cang Chải ntawm no na, Lao Chải ntawm no na. Ces yog tias nej nyob lub xã twg no ces thaum nej đăng ký Google AdSense ntawd ne yom, ces nej cia li muab kiag lub mã tom no coj mus tso kiag rau ntawm lub mã biểu điện no yom, nej ua kiag tỉnh, lub tỉnh ntawd tag nrho ces nej cia li muab kiag lub mã no coj mus tso kiag rau ntawm lub mã biểu điện ntawd ces yog kiag lub mã hauv nej lub zos lawm ces Google AdSense lawv xa daim mã pin tuaj no nws thiaj tuaj sai no na yom. Ces kuv twb qhia no tej zaum peb sawv daws twb paub lawm ces ntawd ces peb ho los mus tom no thiab, rov qab mus tom no. Ces rov qab piv txwv li uas kuv nyob rau Lào Cai na yom, piv txwv kuv nyob rau Lào Cai, ces kuv nyob rau Lào Cai ces piv txwv kuv rov qab nyob rau Lào Cai na, ntawd kuv qhia nej kuv piv txwv xwb os. Ces nyob rau Lào Cai xws li kuv nyob rau Sapa na yom, nyob rau Sapa, nyob rau Sapa na. Ces nej mus kiag ntawm Sapa ces nws yuav tawm cov xa, Bản Hồ, Bản Khoang, Bản Phùng, Hồ Thào, Lao Chải, Nậm Cam, Nậm Xài, Sang Xảo Hồ, Sapa, Súa Thào, Xwm Pav, Tả Giàng Phìn, Tả Phìn, Tả Văn, Thanh Kim, Thanh Phú, Trung Trải yom. Piv txwv li kuv nyob rau ntawm Trung Trải yom, piv txwv kuv nyob rau ntawm Trung Trải, ntawm Trung Trải na yom. Ces kuv mus nrhiav hauv mã nyob rau hauv kuv lub xav cov mã yom. Ces 101, 101 ces Cov mã bưu điện, mã bưu chính ces nws yog 3332333 na, li no na. Ces tej zaum nej kuj paub lawm thiab yom. Cov yus lub thôn yus nyob qhov twg yus ua qhov ntawd, yog nej mus ua lwm qhov ces tsis tau na, nej mus ua lwm qhov ces nws yuav tuaj ua lwm qhov lawm. Ces nej cia li ua kiag li no xwb yom. Ces nyob zoo thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ces tam sim no kuv lub xov tooj es npuam nyiav los dai lawm thiab ces peb los sib ntsib li no xwb. Nco ntsoov pab like kuv, đăng ký kuv thiab, nej thiaj li yuav, kuv nrhiav tau dab tsi no los kuv qhia rau peb sawv daws, peb thiaj li ua YouTube zoo yam uas yooj yim tshaj plaws. Nrhiav cov mã los tsis chov qhov twg li yom, es kuv thiaj yuav nrhiav rau peb sawv daws. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov nco ntsoov đăng ký tsis txhob nov qab os.